مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
kila yamulu na imelu ulanzumulu walijilu ka ala nemalu ma ala mokera la jumaliki muy bafrelu halla nema ala ma jidida jamame majilin sayafreleni be komen ni salatu kakan ka ala nemalu ma ala mokera yedu men kono nanu mo difoni sayafe semani ya du kulo kono men ni salatu kakan ka ala nemalu ma ala mokera men kende lu sen kanje du ka kando be antalo nya ala mu kera sangare kandi du uke du men keto ka du woni ci ala do ka ci alla kilalo banka duwa woni ce mo balu do menu kera ala fe jomme ye duwa woni kala jonjuru buto dolla fonte ade tumbuni baba kamolu dia nan kuma fo wala senni ke mulu dianan kodo fanka ala kelenela ka ala dunya jamani makonya ma ala mo cera sangare ya fonyo le bolanda do ala le kolo donaro difo mo balu dame ye kumala alunya nabi nentoma londo dani birimaku dabare loni woye kumala dani makun se mansame jamani makunya fanka ye mansa wolela mana follo mi laji solo barasuma laji solo ko ben la meluma dina jibonde ni musulu nyala la jisolo ko makemelu hene kodi da fo den ni musulu ma kalu fanalu ce malo ko birisi ka basoro duniya kuno suluma duniya badi la nyawunya amadi yamen natire kele wuldi malolondo masoro dunia mana jama soro nyawunya jama ko makemenu harijede woldi malolondo sabula alabi so yesila alabi jamfana yesila yensara la lutil labi anya sila ala nya tonole ala nya sila nya la sarale ala sosola be jantu ide ne musululo yen sarala bi fana na musululla men ye difo na musululla men ye Côte d'Ivoire jamana kono Afrique kono na musulu ri wonu chelasido ali sabari kelemana do musumena chete bongono yi sabari kelemana do ini furkete lukono yi sabari chelasi musulu ni ka kele doja ifuru kefe ni furu ke nyawuli la ikene na troyama dunya londo bese idi den kamero no sen kame ko nyamota ro meli dususuma namusulu chetele telabana dentele labana namusulu chetele baradia muso musula ko bara muso tili ni dentele madiela idi kasi mota fulimako namusulu dimi men yeddo ka alulo denkele ni flasoro nenko alu yedimi no boto alama nalu jere ko kal dalla cela si dimi boru jere ro ni alama faralu kan dimi ko rabe dallo hanno be do kabru kono nyen saralan nalula
ka bankan sara denula dencen ni demusolo menu tolomalo ni television ni radio la bela dene ye ci ba fe be ci fa fe adama dina tina folo ni bani fani laji solo lo ne yoro men do bi ne ka men kem bayi ne jone ne tawma bi ne ka men kem faye ne jone ne tawma bi alle bi yinne banki balla wule duro ka here kura chawi menu banki balu kenne alu yetulu daluma kalmamu mene banki balu kana dimi alu koro banki bala dimi ye bala wule de dunya ani lahara banki bala nyale ye kayira le de dunya ani lahara katre te moy bamso kan namsul la toro yata mafre ka wasi musulu do lo ma cela silo ka wasi musulu harije lo ma dina kono karo foro ka do mina woloma ka bla karo kono no tele dafa lona kinin bara do mina tin kono dimi nyani bara do mina dina bondo yila bara do mina nason ko nyini suni tiri musuli ye toro ya ni be masron ka luti me fe o nyati do iri toro ya wo munyo ki ji ki moyi de me fenandi ni ka wo ye dolo ani drobu ka nyabo ila telasi toro ya do sabula musosia mon kunsi ye be ka dunya la banindo sika sabi ma se sigbe ma foite fo telasi sonja ani dina bondo mo dimako denu anyete moyi babu fe wala nyedu wo men dila difon kaluma saranka na men kera kuno difon ye dugu belebele dugu nyansalen ba adiyala molu ye dugu ne nyansale ni sinora difon ki mari kile kasino ida lo ko difon nyansale kabanan kolu ye kela dugu ni kono adama de memba here soron ala fe sanji kile sanji ronfla santan ye dafala tuma mi irwa ye wala here obara na silo mina kake kuma ma here ti ya dunya tele kile difo ye dugu basane mendi maransara alala kuno suro ka madia nka mansame madia wala ye tele la boka ate dalifen manyini kala mote tele facturu saralai alele be karo yelendi dalifeno ma mote karo facturu sarala alayi be mansa madia difo komi nka madia nyame ma fajiri ni su temene toro ya menu ye difo musolo ka tele ma ben dentele benente toroya me ye difon lutiluka baloko gbelema dembaya la baloko no yalente yila me ye difon demisenuka baraka nyini dusu yalu kono harije gbelema demusone menu fudu nente be jantu jogoro nyen sarala demusone la alu jantu alla fabadiha kasi kamera tunu lulu kono ye Côte d'Ivoire lube maflebi yella jine lulu mafle ka afriki lulu mafle ka dunya lulu la korosi itebe denun kasikama lulu kono bi ufajiri le fona denko silama luti no aden besila salibaliya kasi ko yewole kasila obaratunu lulu kono itebe denun kasikama lulu kono ko salifana le fona denko ko dembatilu bara dengbesi ko ye salibaliya kasila wo kasibara tunululu kono silamalu dunya bantole ka lahara domina namma andoja ne yime mamma to karana kisina majirine baye amato wone jugulela ne yime mato wone jugulela ndo yala se moluma anye jugole mafle ka banka jugo mafle ka banka jugo la bara ka banka baraka nyini ni ka loni basura barakati bulo kini beli bulo mafeta worombe ala kini suya sabab hami ani kono do fili ye menuna alu yalu hami yalu nike mo jugu menu ye difo menu ki bori kuno joti dulu ki bori kuno kala joluta kabo koni mbora difo kalu bena alu ya fo joti wulu ye kalu ye wa yorodo ala la tilete bola yoro mi fonyote sela yoro mi ala la du kolote yoro mi iba wa dingra ro laji solo ibena do difo kono ala di mina kilalla funi tubida tumami kabama adiya da tiyeli lalu nye dugu saliyane kunu suro amadiya tiyeli lalu nye dugu saliyane kunu suro mambe alakili mansa wasale mansa ba dununya tele lokasiya nimba kan fa jamfa dununya tele kile pe alakana njeri aytulu malode ninne ba kan fa jamfa dununya tele kile alakana njeri
dunia sulu kasira nimba kan fajan fa dunia sukile ala kan jibi namusulu anye sina alai muso baba cɛ falenna cɛ wɛrɛ la ala sɔsɔ bolo ma ibiri den kɛ sunukun na a b'a gbɛlɛya ka bɔsi a jalama den bɛ a ba kili yɔrɔ min nɔ ala bɛ na juru sara de ka yira ka mɔlu la ni haja ka maɲuman ko kɛ lon dɔ la kona komi n lɔnna yɔrɔ min nɔ difɔn kalo alu ka hami susu ɲɛni ke siri alu si nɔ nin lɔ n bara alamadiya saka nin don tɛ bɔ a kɛ juguya ni janfa ye minnu kan bi kɔnɔdɔfili ye minnu kan bi jankaro ye minnu kan bi difo k'a bɛ duniya fan o fan alu ye hɛrɛ ni ka yira ni dususuma mɛ ɲini na difɔn kɔrɔ ala m'o sabati alu ye fɛn fɛn ɲɛbori kan juguya ni janfa ni jankaro ani bolokolonya ka ala dunya kala wuli ka bɔ difɔn ala m'o kɛra nte dolo duwowu kɛ dolo ani doloku nte duwowu kɛ ba ne to barawura duguni kɔnɔ barawura jamana kɔnɔ ɲɔmɛrɛ kudukudu ba dɔrɔku min o di bori dulonkɔrɔ kɔ k'a ye o mina la ne t'o mina fɛn tɛ o di dɔrɔku b'a diya den de ɲɛ a t'a ba ye kɔ a t'a fa ye kɔ fɛn fɛn n'a ye dɔrɔn ni dɔrɔku kan ka tubi di ne jamana ma ala mɔ di fo du ala ma sabati Forwari jamana ala ma sumara nuru dini ala ma sawatira kenen jamu ba fadi ala ma kenera Sheikh Abakar Fofana Abidjan fadi ala ma kenera anye dina bara mema ala yediya ka nuru dini wulki ala mu kera nuru dini de ma nyuma do ala ma rudena san nema du nema kalaji duni kono ala mu kera san nema du nema kalaji duni kono ala mu kera adamaden sintana jina sintana kana sila do ce wori jugudu do ala mo kera adamaden sintana jina sintana fenfen na ye di fon kono ni atenyuma ka ala ye dunya kana sila do wolo ce wolo do ala mo kera samiya men don to ne ka samiya nema wora di fon kono ala mo kera samiya men don to ka sene fudul lanya seneti lu bolo ala mo kera anema badi ka ke amuna fanfen ni ala mo kera ka ke amuna fanfen ni ala mo kera namusolu fadi ala ma kenera fen fen ka jara ke boyasini no demen nale ala di ala maru demenna tangallale ala di ala maru tangala salama ya dina ala ma dina de mamba ala maru tangala ila barakatuh soli مولاي صل وسلم